Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Абон у сабат ӕмӕ та уӕ телекрантыл ногӕй уӕ уарзон музыкалон алӕвӕрд Алим ӕмӕ стъалытӕ. Нӕ абоны эфиры уалдзӕг у ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнӕг Гаглойты Игорь. Йе сфӕлдыстадон псевдоним Идар. Уый хорз зындгонд у нырыккон музыкауарзджытӕн куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Фӕлӕ канд уым нӕ, йӕ зарджытӕ хъуыстгонд сты ӕгас Кавказыл. Идар зарын райдыдта чысылӕй фӕстӕмӕ. Уымӕн ахъаз фӕци культурон сфӕлдыстадон бинонты хсӕн кӕй райгуырд ӕмӕ кӕй хъомыл кодта, уый. Идары мад у Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг. Идарӕн йӕ мад Шорена чысылӕй амыдта хорз зарын, цагъта-иу ын фӕндырыл ӕмӕ йӕ разӕнгард кодта йӕ ӕрдзон курдиат райхалыныл. Идар куы райхъомыл, уӕд бацыд музыкалон коллектив «Звездный юг» скондмӕ. Нӕй бахстӕ мадӕй зӕрдӕ, дӕ мидбылхудт зӕрдӕмӕ хъары. Нӕй зынаргъдӕр мады уарзтӕй, ӕрфӕны зарын дӕ иу бакастӕй. Фӕсӕрмы бирӕ азтӕ мӕнӕн ӕз та нӕ хонджын мӕ уды гага. Дӕ аив сахадӕй мӕ сис бӕрзӕндтӕм дӕу тыххӕй кувын, ӕз та уӕлӕрвтӕм. Нӕ аив сахадӕй мӕ сис бӕрзӕндтӕм дӕу тыххӕй кувын, ӕз та уӕлӕрвтӕм. Бынзардӕй дӕу хъарм кӕнджынӕн ӕмӕ дӕ худгӕ арӕх уынджынӕн. Зӕрдӕ бынзардӕй дӕу хъарм кӕнджынӕн ӕмӕ дӕ худгӕ арӕх уынджынӕн. Идары ном интернеты руаджы Ирыстоны, стӕй ӕгас Кавказы информацион тыгъдады кӕй айхъуыст, уый бирӕбӕрцӕй уыд ӕнӕнхъӕлӕджы. Байхъусӕм ын йӕхимӕ. Сыппӕрдӕс аз мыл куы ссыд, уӕд райдыдтон фыссын мӕхи зарджытӕ, мелоди, ныхӕстӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ. Мӕ уым куыддӕр афтӕ рауадис, ӕмӕ ахуыр мын байста мӕ фылдӕр рӕстӕг, ӕмӕ мӕ зарын ныууагътон дыууӕ азы фӕстӕ, куыд ахуыр кодтон, афтӕ. Уыцы рӕстӕджы ма архайд райстон ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр конкурстӕ ӕмӕ фестивальты, кӕмӕн уыдис дипломтӕ дыккаг, фыццаг бынат. Бирӕ аз нӕ зарыдтӕн, фӕлӕ фӕстӕдӕр рахызтӕн нӕуӕгӕй иу азы размӕ сценӕмӕ. Уый дӕр рауадис ӕнӕнхъӕлӕджы. Мӕ мадӕн йӕ гуырӕнбон уыдис ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ фӕндыд ныффыссын зарӕг, ныхӕстӕ. Ӕмӕ йын гыццыл афыстон иу хай ӕмӕ йӕ интернетмӕ баппӕрстон стӕй. Ӕмӕ куыддӕр ӕнӕнхъӕлӕджы апырх уыцы зарӕг, адӕм райдыдтой домын ӕнӕхъӕнӕй зарӕг, фӕлӕ мын ӕнӕхъӕнӕй фыст нӕ уыдис. Стӕй йын ныффыстон йӕ дыккаг хай дӕр зарӕгӕн ӕмӕ йӕ афтӕмӕй рауагътон интернеты. Фӕстӕдӕр мӕ райдыдтой курын нӕхъӕнӕй зарӕг ӕмӕ уыд студимӕ фӕраст дӕн ӕмӕ йӕ уым ныффыстон нӕхъӕнӕй. Ӕмӕ зарӕг айхъуыстис канд Хуссары нӕ, фӕлӕ ма Цӕгат Ирыстоныл дӕр. Адӕмӕн уыйас рӕсугъд ныхӕстӕ фӕфыстой, фӕлмӕн ныхӕстӕ, зӕрдӕмӕзӕугӕ ӕмӕ сӕ рӕсугъд ныхӕстӕй мӕ уд райхӕлди ноджы хуыздӕр ӕмӕ ныффыстон нӕуӕг зарӕг, кӕсы фехъуыстат стӕхсӕргӕсау. Ӕмӕ афтӕ иу зарӕгӕй иннӕмӕ рӕсугъд ӕмӕ хуыздӕр ныхӕстӕ хъусгӕ адӕмӕй дарддӕр фыстон ӕмӕ нырыйонг дӕр архайын. Сфӕлдыстадон процесс кӕддӕриддӕр ӕмбӕхст вӕййы аивады сусӕг ӕмбӕрзӕны фӕстӕ. Хуымӕтӕджы адӕмӕн уырдӕм бацӕуӕн нӕ вӕййы гӕнӕн, фӕлӕ мах уыцы сусӕг ӕмбӕрзӕн иуварс ахӕцыдыстӕм ӕмӕ бафӕлвӕрдтам сфӕлдыстадон процесс хуыздӕр бамбарын. Арӕх мӕ фӕфӕрсын байдауынц адӕм, зӕгъгӕ, чи дын фыссы зарджытӕ. Зарджытӕн сӕ ныхӕстӕ фыццаджыдӕр ныффыссын мӕхӕдӕг. Сӕ музыкӕ сын ныууазын зӕронд зарджытӕн, кӕнноддӕр фӕивын иуылдӕр ӕмӕ мӕхи музыкӕ ныффыссын байдайын. Ӕмӕ сӕ уый тыххӕй кӕцыдӕр зарджыты мӕ бон нӕу нӕхъӕнӕй схонын мӕхи, фӕлӕ куыд кавер-версия, зӕгъгӕ. Мӕ удӕн ӕввахсдӕр у восточный стилыл зарджытӕ. Фӕлӕ канд восточный нӕ, фӕлӕ ма йӕм хӕццӕ кӕнын ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызӕн стилыл. Цӕмӕн ивын зарджытӕ, уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ бынтон ӕввахс нӕ вӕййын байдауы сӕ мелоди, кӕнноддӕр сӕ ныхӕстӕ ӕмӕ сӕ скӕнын байдауын мӕ удӕн куыд ӕхсондӕр у, афтӕ. Ахӕм фарста ма мӕм фӕзыны, цӕмӕн зарын именно къуыдайраг диалектыл. Уымӕн ӕмӕ уый у мӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ мӕ хъуыдытӕ ӕмӕ мӕ уды уавӕр уыцы ӕвзагыл, диалектыл, ома заргӕйӕ хуыздӕр равдисджынӕн ӕмӕ фӕхӕццӕ кӕнджынӕн адӕммӕ. Алкӕцы сфӕлдыстадон гоймагӕн дӕр ахсджиаг вӕййынц йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ аивады кӕлӕнгӕнӕг дунемӕ профессионалон фӕндагыл цӕугӕйӕ. Йӕ зӕрдӕйы сӕвзӕры бирӕ алыхуызон фарстытӕ. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ ӕхсызгонӕй дӕр лӕууынц уыцы ӕнӕферохгӕнӕн бонтӕ. Идар дӕр ӕххӕст у уыцы миниуджытӕй. Куыддӕриддӕр зарын райдыдтон, фӕстаг рӕстӕджыты афтӕ фембӕлдтӕн фыццаг фестиваль кӕсы хуындис зарӕг. Ӕмӕ рагӕй нал зарыдтӕн мӕ мӕ зӕрдӕ ӕхсайдта, зӕгъгӕ, мӕ зарӕг равдисон уым фыццаг. Куыд фӕсӕвджын адӕмы зӕрдӕмӕ ӕмӕ бадӕттон мӕ заявкӕ ӕмӕ мын ӕй райстой, фӕхуыдтой мӕ фестивальмӕ ӕмӕ джы ӕрцахстон дыккаг бынат. Кӕй зӕгъинаг у, тынг ӕхсызгон мын уыдис. Ӕмӕ дарддӕр, стӕй уый фӕстӕ архайад райстон музыкалон проект Цӕгат Ирыстоны азармӕ. Хъыгагӕн, финалы онг нӕ бахӕццӕ дӕн, фӕлӕ цы рӕстӕджы цыди хайад ист, уым бирӕ хорз адӕмимӕ базонгӕ дӕн, бирӕ зонындзинӕдтӕ райстон. Ӕмӕ йын нӕ фӕфӕсмон кодтон, кӕй нӕ ацыдтӕн дарддӕр. Идарӕн йӕ къухы цы ӕнтыстытӕ бафтыдысты, уыдоныл не нцой кӕны, фӕлӕ ма йӕ фӕнды дарддӕр кусын, сфӕлдисын ног музыкалон уацмыстӕ нырыккон музыкалон стилы фӕлгӕтты ӕмӕ куыд йе сфӕлдыстадон куысты ахсджиаг этап ауадзын сӕрмагонд концерт дӕр. Ныртӕккӕ архайын, цӕмӕй ныффыссон ног зарджытӕ. Фӕлӕ мӕ фӕнды гыццыл, цӕмӕй сӕ стилистикӕ ивдгонд ӕрцӕуа. Ома, ӕрмӕст восточный нӕ, фӕлӕ ма академикон хуыздӕр уа ӕмӕ, куыд фӕхонынц, микс. Ахӕм арӕзт зарджытӕ. Канд мӕхи зарджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр зындгонд зарӕггӕнджыты зарджытӕ мӕхирдыгонау скӕнон ӕмӕ Хуыцау фӕрсы ввахс рӕстӕджыты скӕнон солон концерт. Ӕмӕ мӕ кӕй зӕгъинаг у фӕнды, уыцы концерт фыццагдӕр ацӕуа Хуссар Ирыстоны, мӕ фыдыбӕсты. Гаглойты Игорь хайадисы вокалон конкурс «Суперзвезда-йы». Конкурс цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕцӕны Республикӕйы, Грознайы сахары. Фыццӕгӕм декабры уыд финалы цыппӕрӕм хай ӕмӕ алы командӕйӕ дӕр дарддӕр ахызт фӕйнӕ дыууӕ хайадисӕджы. Гаглойты Игорь ныртӕккӕ ис Уӕрӕсейы сгуыхт артист Цӕрыкъаты Феликсы къухдариуӕгады бын ӕмӕ хайад исы проект «Суперзвезда-йы». Конкурс уагъд цӕуы бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уадзынцӕй Грозный сахары администраци, цӕцӕйнаг телерадиокомпани Грозный-имӕ иумӕ. Хайад дзы исынц вокалисттӕ ӕгас Кавказӕй. Уӕлахиздзау сӕйраг призы хуызы райсдзӕн иу милуан сомы. Ныртӕккӕ хайад исын стыр музыкалон проекты, кӕсы цӕуы Цӕцӕны. Тынг бирӕ минӕвӕрттӕ ис уыцы проектмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ скодтой ӕнӕхъӕн Кавказыл. Ома йӕм фӕцыдысты Цӕгат Ирыстонӕй, Дагестанӕй, Чӕчӕн, Кабардино-Балкарияйӕ. Ӕмӕ йӕм ӕз дӕр, кӕй зӕгъинаг у, фӕсидтӕн, цӕмӕй дзы хайад райсон. Ӕмӕ мӕ фыццагдӕр куы бафарстой, цы горӕтӕй дӕ, уӕд загътон: ӕз дӕн Хуссар Ирыстоны культурӕ ӕмӕ аивады ӕвдисӕг. Проект тынг хорз у, уымӕн ӕмӕ уый у Уӕрӕсейы цы музыкалон проект цӕуы «Голос» уый ӕмгӕс. Уыцы музыкалон проекты бадынц сгуыхт ӕмӕ адӕмон артисттӕ Дагестанӕй, Мӕхъӕлӕй, Цӕцӕнӕй ӕмӕ Ирыстонӕй. Ирыстонӕй дзы ис Цӕрикъати Феликс Викторы фырт. Ӕмӕ фыццаг хатт куы бахаудтӕн уыцы конкурсмӕ, уӕд, кӕй зӕгъинаг у, равзӕрста мӕ Феликс ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис, уымӕн ӕмӕ фыццагдӕр ирон у ӕмӕ йӕ къухтӕм бахаудтӕн. Ӕмӕ мӕм тынг цымыдис кастис йемӕ дарддӕр бакусын. Дарддӕр ныхас кӕнӕм Идаримӕ йӕ хайадисты тыххӕй ӕгас Кавказы вокалон проект Суперзвезда-йы. Музыкалон проекты скодтой тъургай ӕмӕ иу тъурӕй иннӕмӕ алхатт дӕр фӕзынын байдауы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр зындзинӕдтӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ сӕвӕрынц зарын куы дуэтӕй, трио, кӕннод квартетӕй. Ӕмӕ алхатт дӕр ссарын хъӕуы ног композици. Азарын хъӕуы ӕнӕмӕнг ӕндӕр жанрыл. Ныр ӕз сахуыр дӕн мӕхи жанрыл зарын, ӕмӕ мын сӕрӕй тынг зын уыдис азарын академикон, зӕгъгӕ, жанрыл ӕви эстрадон. Фӕлӕ бирӕ куыст ӕрцыдис, ууыл кӕд мыййаг бынтон нӕ рацыдис мӕ зӕрдӕйы куыд уыд, афтӕ, уӕддӕр ӕвзӕр нӕ уыдис. Куыд федтам, афтӕмӕй Гаглойты Игорь бацыд стыр бӕрндзинад ӕнкъаргӕ ацы цытджын ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъдцӕуӕг конкурсмӕ. Уый ӕвӕллайгӕ куыст кодта йӕхиуыл конкурсы ног ӕмӕ ног этаптӕм цӕттӕгӕнгӕ ӕмӕ йын афтӕмӕй бантыст ӕрдӕгфиналмӕ рахизын. Ныртӕккӕ ахызтӕн полуфиналмӕ. Кӕсы хицӕн кӕны ахӕм миниуӕгӕй, куыд наставниктӕ нал ӕвзарынц сӕхӕдӕг, чи асӕуджен проекты дарддӕр, ома чи суыджен финалист. Ома кӕронмӕ ахиздзысты ӕрмӕст иу адӕймаг алкӕмӕй дӕр. Ӕмӕ уый та ӕвзарынц телемӕкӕсджытӕ. Ацы конкурс Идарӕн фыццаг нӕ уыд. Идармӕ ис фӕлтӕрддзинад. Уый размӕ та хайад иста ӕндӕр проекты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ уым дӕр равдыста хорз профессионалон миниуджытӕ. Афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны дӕр уыдис музыкалон проект «Голос Осетии». Кӕсы бирӕ адӕм райстой хайад, цӕмӕй йӕм бахауой. Ӕз дӕр кӕй зӕгъинаг райстон хайад ӕмӕ бахаудтӕн финалмӕ. Ӕмӕ нӕ финал ацыдис Порог небойы. Уӕлдӕр рӕсугъд бынаты, кӕм дыууӕ бон куыстам зарджытыл, сценӕйыл куыд хъӕуы дарын нӕхи афтӕ, ӕмӕ нӕм уырдӕм ӕрцыдысты жюрийы уӕнгтӕ, Ирыстоны сгуыхт артисттӕ ӕмӕ уыдон ӕвзӕрстой, чи рамбулджын уыцы проекты. Ӕмбулгӕ нӕ ракодтон, фӕлӕ джы хорзӕхджын ӕрцыдтӕн ӕз дӕр, ӕмӕ йӕ миниуӕг уыд уым ӕмӕ уый мидӕг ӕмӕ дарддӕр проектыл чи архайдтой, уыцы адӕм кусджысты мемӕ, ома ӕндӕр ӕндӕр мадзӕлттӕм хондзысты зындгонд артисттимӕ. Идармӕ интернеты руаджы арӕх фӕфыссынц хъарм ныхӕстӕ ирон музыкӕуарзджытӕ, йе сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ӕхсызгон у ӕвзонг зарӕггӕнӕгӕн ӕмӕ йын ныр ис фадат нӕ телеэфиры руаджы, цӕмӕй йӕхӕдӕг раарфӕ кӕна нӕ музыкӕуарзджытӕн ӕмӕ ӕппӕт ирон адӕмӕн. Мӕ зынаргъ Хуссар Ирыстонӕн, мӕ адӕмӕн мӕ фӕнды зӕрдӕбынӕй раарфӕ кӕнын. Ӕмӕ сын зӕгъы мӕ уд, цӕмӕй кӕдфӕнды дӕр уой ӕнӕниз ӕмӕ ӕнӕмаст. Сӕрды цыдӕриддӕр хорздзинӕдтӕй, уыдонӕй цӕмӕй хайджын уой мӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ. Стӕй ма мӕ фӕнды уӕлдай бузныг зӕгъын мӕ аивадӕн, мӕн афтӕ уӕлиау чи аргъ кӕны. Ус адӕмӕн кӕсы рӕсугъд ӕмӕ фӕлмӕн арфӕтӕ фӕфыссын байдауынч. Мӕ зӕрдӕ мын уӕлдай тынгдӕр балхӕны мӕ аивад, мӕ музыкӕ ӕмӕ мӕ ныхӕстӕ уӕ удмӕ ввахс кӕй бацӕуынч, уый ӕмӕ сӕ кӕй бамбарут, уый. Иунӕг уд ма баззад, уӕнгты тар ӕхсӕвы Зӕрдӕ банкъард, йӕхиуыл ма тыххӕй хӕссы. Хъысмӕт йӕ разы рлӕууыд, йемӕ ацӕуын фӕнды. Маруа срӕдыр, йӕ сӕрты зынг кӕмӕн лӕууы. Стӕхсӕргӕсау ӕмӕ айтынг кӕн дӕхи. Нӕ нӕ уарзты арт ӕрмын. Кӕсӕд йӕ разы фехсӕд, Федта уадултыл сӕ сыг. Бакӕсӕн мӕ рӕсугъддӕр уыдонӕй нӕ уыд. Урс базыртӕ радта, бахудти былты фӕлмӕн, Ныхас ма загъта, удын чай куыд мӕнӕн. Стӕхсӕргӕсау ӕмӕ айтынг кӕн дӕхи. Нӕ дӕ уарзты ардырмынӕги. Стӕхсӕргӕсау зӕххӕн нӕй кӕрон. Ма барӕй кӕй нӕ ссардзӕн ном. Бон фӕсис ӕмӕ рталынг, Уый ӕрхаста йемӕ кард. Дӕ уарзты рис куыд ӕхсӕвы сауталынг, Разындис хъыгагӕн уый мӕнгард. Стӕхсӕргӕсау ӕмӕ айтынг кӕн дӕхи. Нӕ дӕ уарзты ардырмынӕги. Стӕхсӕргӕсау зӕххӕн нӕй кӕрон. Ма барӕй кӕй нӕ ссардзӕн ном. Стӕхсӕргӕсау ӕмӕ айтынг кӕн дӕхи. Нӕ дӕ уарзты ардырмынӕги. Стӕхсӕргӕсау зӕххӕн нӕй кӕрон. Ма барӕй кӕй нӕ ссардзӕн ном. Финишмӕ ма баззад хӕрз цъус рӕстӕг, цӕмӕй Игоры фарсмӕ балӕууӕм, уый тыххӕй бахизын хъӕуы Цӕцӕны паддзахадон телерадиокомпанийы сайтмӕ. Ссылкӕ арӕзт ӕрцыд паддзахадон телерадиокомпани Иры сайтыл дӕр. Ууыл нӕ алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Нӕ зӕрдӕ зӕгъы Идарӕн, цӕмӕй ӕгас кавказаг конкурс «Суперзвезда-йӕ» йӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ ӕрыздӕха сӕрыстыр уӕлахиздзауӕй. Уемӕ уыди Бететы Алим ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ.